Bueno, jahareívo hína hese hajépa ko'ág̃a jahecháta hína tembiecharã he'íva hína ejemplo. Mba'éichapa jajapo hína peteĩ ñe'ẽjovái, peteĩ diálogo hajépa jajokuaa hag̃ua. Ikatu péva oñeme'ẽ jaha vove ñamba'apose peteĩ hendápe, térã katu ñag̃uahẽ peteĩ hendápe ha jajokuaa hag̃ua mba'éichapa oñeme'ẽ, ajépa. Ko'ág̃a rojapóta ápe ko ñe'ẽ jovái che irũ mbo'ehára Juan-ndi ha roipurúta roho ko'ã porandu jajokuaa hag̃ua. Cómo conocernos. Entonces porandu avei rojapóta. Mba'éichapa nde réra? Che che réra Juan Arístides. Ha mba'éichapa nde réra joapy? Che che réra joapy Alegre. Moõguápa nde? Che Coronel Bogado-gua. Moõ reguereko nde rógape Coronel Bogado-pe? Che areko Coronel Bogado-pe hína Barrio Santa Rosa-pe. Oĩ porã. Ha nde piko remendáva mbo'ehára? Héẽ, amenda che. Eguereko piko nde ra'y o nde rajykuéra? Héẽ, aguereko che rajy ha che ra'y avei. Mboýpa reguereko hína? Mokõi mitãkuimba'e ha peteĩ mitãkuña guasúma. Oĩ porã upéva. Ha nde piko moõ remba'apo mbo'ehára? Che amba'apo UTIC-pe, universidad-pe. Moõgua UTIC-pe moõgua sede-pe nde remba'apo? Sede Encarnación peguápe hína che aime. Ha mba'épa rejapo upépe mbo'ehára nde? Che ambo'e guarani ha avei ambo'e antropología. Mba'e carrera-pe nde remba'apo hína? Che amba'apo carrera de Derecho-pe ha aĩ ai Empresariales-pe. Oĩ porãiterei upéicharõ, iporãite péicha jajokuaa hína ápe ha jajapo hajépa ko ñe'ẽ jovake ikatu hag̃uáicha ñañokonose. Entonces, todo gira en base a preguntas y respuestas.